dikasih sama Allah tembakan bubble yang warna pink. Yuk kita unboxing. Dari sini. Wow. Bagus. Bagus sih. Wow. Sama ada busanya, sama mangkoknya. Ada tembakannya nih, sama piringnya, sama apa ini teh, bubble-nya, sama busanya. Ada. Teman-teman, ayo kita tuangkan bubble-nya. Setengah. Setengah ya. Nah. Nih lihat teman-teman, udah nyala kan? Sekarang kita tuangkan. Nih lihat, 1, 2, 3. Udah tahu kan cara mainnya? A few moments later. Teman-teman, sekarang kita mainnya di luar sama Ryuga. Yeay. Yuk kita main. Oh, burung. Kita simpen di sini. 1, 2, 3. Oke. Kita main lagi. 1, 2. Tuh. Tuh. Nah. Kasih bisa. Gini, Kak. Wow, lihat teman-teman, bubble-nya banyak tuh. Wah. Nah, udah dulu ya guys untuk kali ini. Jangan lupa di like, comment, subscribe.